nos ta trahando, dus nos a keda traha semper ariba tur locual ta e parti financiero y e proceduranan normal den e ciclo presupuestario di pais Aruba. Si ta asina kinan cu normalmente nos lo ta conoce un cambio di presupuesto na mas fin di aña, pero debi na e situacion cu awor akinan ta surgi, nos tur sa e debate e bai bin hunto cu CFT, consehonan cu a wordo duna y awor akinan tambe caminda cu ta wak dus e menasanan pa cu un aanwijzing, pa cu un instruccion of KB, manera cu e ta wordo yama. Esey ora nan ta acelera algun proceso presupuestario. Den esaki, de ora nan nos ta trahando riba locual ta e cambio di presupuesto 2022. Esaki mester bisa cu ta practicamente cla y ban pone esaki akinan di e parti dus cu for di gobierno e mester cana awor su caminda pa por haya su bachi huridico y tambe pa e por bay na locual cu ta Raad van Advies pa por haya su conseho, tambe na CAFT pa por haya su conseho. Den e cambionan akinan mi por adelanta bisando cu e deficit di lo wordo baha, dus e deficit cu nos a conoce di presupuesto 2022 tabata na 227 miyon florin, equivalente na 3.9% relata na nos GDP. Y nos ta mira ora nan cu e cambio, e lo baha cu 79.3 miyon florin y e lo bay na 148.1 miyon, cu ta equivalente na 2.5%. Pues mester bisa cu esaki ora nan ta un mehoracion di locual cu ta e deficit. Ta bisa si Aruba a traha na un manera hopi serio, sigur den 3 añanan aki cu a pasa, den 3 aña di un pandemia nunca antes conoci na mundo, cu ta afecta nos pais grandemente, y asina mes, bo ta mira, caminda nos a core un deficit di 1028.8 miyon florin na 2020, door di pandemia, bo ta wak despues esaki ta bay na 585.5 miyon den 2021 y despues bo ta wak cu pais Aruba ta bin ta recupera den 2021 y awor akinan tambe e recuperacion den 2022 ta uno grandi, pero ainda nos no a yega nivel di prome cu pandemia, esta di aña 2019, y p'esey awor akinan nos ta coriendo ainda cu un deficit di 148.2 miyon florin. Pues mester bisa a traha cu hopi seriedad y p'esey e ora einan ta bon pa nos ta trece esaki tambe un rato dilanti. Otro siman nos ta entrega na Parlamento di Aruba locual nos conoce como un najaarsnota y den caba nos ta cuminsa duna explicacion di kico ta e cambionan cu ta wordo haci pa cu presupuesto 2022, caminda cu bo ta mira ora einan cu e tin un subida di entrada, gastonan ta baha y tambe ora einan esakinan tur hunto, dus ta explica adecuadamente y specificamente den cual ta unda ta e camindanan cu tin e cambionan cu ta presenta pa asina ora nan produci un reduccion di e deficit di 79.3 miyon florin. Pues e detayesnan lo sigui, dus e informacion ta cu Aruba por ta trankil, manera minister president a indica, menasa tin di tur caminda, oposicion tambe, awe tur hende tabata kier a, manera ta bisa, tin hende bula bay te Hulanda, so nan a pensa cu nan ta bay bini cu KB pa Aruba, pero nan a lubida cu ultimo biaha cu Aruba haya un KB, ta paso nos tabata tin un deficit di 444 miyon florin. Awe, despues di un pandemia, un gobierno a traha serio, nos ta yega na un deficit di 148.1 miyon florin, anto bo tin cu puntra bo mes si esey ta motibo sigur, despues cu bo mira con un pandemia ta dal Aruba, dal economia di pais Aruba, pero cu Dios gracia nos ta sali bin dilanti, bo tin cu puntra bo mes si ainda e oposicion por bini cu tipo di weganan asina. Di nos banda, nos ta keda cu e parti di seriedad, e situacion financiero di pais Aruba ta algo serio, nos ta entregando locual ta e nota di Manera ta bisa, nos tin nota di fin di aña, anto najaarsnota, nos ta entregando esaki otro siman na parlamento y otro siman na parlamento tambe. Tur cos ta traha awor aki nan, tur cos ta caminda ta encamina, asina despues di mas di 13 aña nos por bolbe entrega presupuesto di pais Aruba pa e aña siguiente, aña 2023, pa nos por entrega esey dia 1 di september. Pues e trabou nan tambe ta avansando pa mustra tambe e seriedad pa cual con nos tambe ta atende asunto financiero na pais Aruba.